phải đó lại rồi. Ừ. Thấy đúng không? 이거 보면 좀 살짝 먹어라. Mati ka gari ka kaza. Naik ya kayak. Kayak saya no. Tamte. Kamu pacar, hei biasa. Travel pass করছেন তাদেরকে আমরা বিশেষভাবে অনুরোধ করতে এবার আমাদের চাকরি কোথায়
Maafin ada. Polis gaड़ी से Polis gari kai tang ba. Nya Simon jang le hor le video call khale ban kamu khayo makasa pa Kiri kya? Ha? Manani, apa ni bagian takuro pukuro, ang tabungno sini bike rally, ebong sini logio car rally, tabungno ang cengeri sinai, ebong apa ni bising tino, sini paitak tini ni sini saklai mani, ba prosar klai mani, mo tini mutak jakin tanai caitan ni bisingo, hambai jotana nak kumpa. Poilano jotana dibor kaham, jom sini Simna Constituent sini Bisingo sini Sankhola industry ni sini tini paitak salo sini lukorok bai malainani bagai sini lukorok no bus kangni chong mariwo seng khabo sarinani bagai tini paitak ni salo seng tabuk no sini gari degatai bike rally seng tabuk chengnai tini belaikana seng pailaya tamni bagai sini candidate bobota keringsa jago engage sung tongma bai botab sokpaya aipano bot pachar majoro sung bai boro phai sokpainai sung kha khlayo buskang 6 tarik Aprilo je chongmari ungane o chongmari wo sara Tripura nei logi sini Simna amsaini lukurok go a salo buba grano buskang ni thinang ni chobawo logirinani bagai sini Simna ni gobang ma sikla sikli lukurok jotno tini khasrangjak abong bubagrani sengkra gungoi tini bino logirinani bagai ora phai basal phaijak angkha khlayo jeng buskangni chongmariwo 6 tariko bud diwoi jeng modai khaino 10 tariko jeng goplai ungoi jeng bijoy misil khlainai aboni bagai jeng tiarungoi ma tonglainai tai salni saltamni bagai omo simia tai kaisa kokungkha je chini birudi tongnai rok borok tipra mo thawo omjai kheno harwa kwak teke kwagai borok phaimani nugoi tabo molang chawoi gobangma jagao gobangma borok no podre podkai tabo phem logoi tongo ebong kisa jagao nogo thangai humki rika gobangma jagao nok soksaka gobangma jaga dugan rok soksawoi lutpat khlaika gari subaika ebong tabo khai last porjonto khai borok tamo khlai tongkha tabo rang bagai tongo Mia o Simna kendro no rong nukbai chana o amsani lukuro je bongni edisi amsayo bongni borok grikha
tabuk general amsaini buni dofani borokno tuise borok tabuk ma gurisu Tripuraland ni ma sansu je Tripuraland ni birudi khlainai rimaya hin sanai o borokno tuise tini borok ma gurisu ke aboni bagena lukurok no ang sanani musungo ang koinani musungo je buskangni soba samni bagai eba tamuni bagai omongkha जों मोथांजांनानै चिनि हानाव जों फिरगै माननानै आफानि बागैनो ताकुरक बुकुरक आं ताबुनो चिनि अ बाइक रैली एवं अ चिनि रिटर्न फटा पाइका हासिदे ठिकै नै पत्ता त आटिखे हिजिबिजी हेदो दुईटा खाइ नम्बर दुईटा बन्द खाइ जम्बै गरे लागि Lama sana em deh, lama sana em deh. Sing apa sesung sana? Sesung nomor Tripuraland Sampru, Tripuraland Ambil Baju, mereka. Loro loro Ini dah kau ulang